بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يمد الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه ولا حول ولا قوة إلا بالله وبعد قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته Wa la tamutunna illa wa antum muslimun amma ba'du Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Pembahasan di pagi hari ini Kita akan membahas Kemana tempat kembali Bayi-bayi orang kafir ataupun musyrik Ketika mereka diwafatkan Apakah bayi-bayi orang-orang kafir dan musyrik ini Allah masukkan ke sorga Atau mengikuti nasib ayahnya dimasukkan ke neraka Inilah yang kita akan bahas Di mana nasib anak-anak bayi itu di akhirat Ma'asyurul muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Ketika Nabi SAW dimi'rajkan Allah Subhanahu wa taala dari hadis Samurah radhiyallahu an. Kita tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan banyak para nabi. Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Adam. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Nabi Allah Yahya dan juga Isa. Kemudian Nabi berjumpa dengan Nabi Allah Idris kemudian berjumpa dengan Harun dengan Musa kemudian juga berjumpa dengan Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Lalu ketika berjumpa dengan Nabi Allah Ibrahim dan dia nabi yang paling mirip dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dijelaskan dalam hadis Samurah ra'a ma'a Ibrahim alaihi salam auladal muslimin wa auladal musyrikin. Ya Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat bersama Ibrahim itu di sekelilingnya ada anak-anak kecil dari anak-anak orang-orang Islam yang mati sebelum balik dan anak-anak orang-orang musyrik yang mati sebelum balik. Dari sini terjadi sebuah khilaf para ulama kemana anak-anak orang-orang musyrik dan juga orang-orang kafir ketika mati sebelum balik apakah kelak di akhirat dimasukkan ke sorga ataukah mengikuti nasib ayahnya karena ada hadis Nabi SAW yang mengatakan kullu maulud yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi Bayi yang terlahir itu terlahir fitrah. Bapaknya yang menjadikan dia Yahudi ataupun Majusi ataupun Nasrani. Ma'asyurul muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal. Pendapat yang pertama adalah bicara tentang atfalul muslimin dulu. Anak-anak orang Islam yang meninggal sebelum balik. Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala mengatakan bahawa fa'amma wildanul mu'minin fala khilafa bainal ulama'i kama hakahu al-qadi abu ya'la ibn al-farra al-hambali anil imami ahmad annahu qal la yakhtalifu fihim annahu min al jannah kata ibnu kathir mengatakan adapun anak-anak orang-orang yang beriman tidak ada khilaf di antara ulama' sebagaimana dinukilkan Abu Ya'la Qadi Ibn al-Farra al-Hambali dari Imam Ahmad di mana Imam Ahmad mengatakan tidak ada perselisihan di antara ahli ilmi maksudnya para ulama bahwa anak-anak ini masuk surga lah ikhtilafa fihim dalam riwayat tidak ada ikhtilaf kata Imam Ahmad tentang kedudukan mereka Bahkan Imam Nawawi juga mengomentari ajma'a man yu'tad bihi min ulama il muslimin ala anna man mata min atfalil muslimina fa huwa min ahli jannah. Li anna laysa mukallafa. Sepakat dari ulama yang diperhitungkan dari ulama-ulama kaum muslimin tentang pendapat bahawa siapapun yang meninggal dari anak-anak kaum muslimin maka dia termasuk ahli jannah karena memang belum mukallaf, belum dibebani syariat hmm. Itu disebutkan dalam sarah muslim Kemudian Al-Qurtubi mengatakan Inna kaula annakum fil jannah huwa kaulul aksar Dan perkataan bahawa mereka anak-anak kecil itu di sorga Maksudnya anak kecil kaum muslimin Adalah pendapat jumhur mayoritas para ulama Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla Pembahasan yang kedua ini yang kita akan bahas. Lalu anak-anak orang-orang kafir, anak-anak orang-orang musyrik, ke mana kembali mereka? Pendapat yang pertama, mereka sama dengan orang Islam. Anak-anak orang Islam masuk surga, mereka juga masuk surga. Alasannya karena belum ada dosa. Ada juga yang mengatakan mereka diletakkan di Araf, tempat di antara sorga dan neraka walaupun terakhir mereka akan dimasukkan ke dalam sorga dan ini sebagaimana yang nukilkan oleh Ibnu Abdul Bar dalam kitabnya At-Tamhid dalilnya hadis samurah tadi seperti yang dikisahkan Bahwa Rasul berjumpa dengan Jibril eh apa Nabi SAW berjumpa dengan Ibrahim kemudian di sekeliling Ibrahim itu ada anak-anak kaum muslimin dan juga ada anak-anak orang-orang musyrik. Artinya mereka masuk surga. Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Kemudian pendapat yang kedua, bahawa mereka mengikuti ayahnya, mengikuti ibunya, mengikuti orang tuanya. Kalau orang tuanya masuk neraka, mereka masuk neraka. Kalau orang tuanya masuk surga, mereka masuk surga. Dan ini yang dinisbatkan kepada Qadi Abu Ya'la, sebagaimana yang disebutkan dalam kitab Hasyiah Ibn Al Qayyim terhadap Sunan Abi Dawud. Dalilnya adalah hadis Salamah Ibn Qais Al Asjai. Dia mengatakan Ata itu ana wa aki an Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Aku pernah mendatangi Nabi aku dan sahab, dan saudariku dan apa saudaraku. Fakulna Kemudian kami katakan Inna ummana matas fil jahiliyah. Rasul ibu kami meninggal di zaman jahiliyah dan ibu kami ini tuqriul dhaifa suka menghormati tetangga wa talasilur rahim suka menyambung silaturahim wa annaha wa dat ukhtan lana fil jahiliyah tapi sayang dia pernah menguburkan anak perempuan yang merupakan saudara kami di zaman jahiliyah dan anak itu lam tablughul hanas tidak sampai balik dia sudah mati di kubur hidup-hidup maka Rasul mengatakan al waidatu wal mauudatu finnar illa an tudrikal waidatal islam fataslam maka orang yang membunuh bayi itu dan bayi itu di neraka kecuali bayi itu hidup dan menemui Islam dan dia masuk Islam lah hadis ini dihasankan oleh Al-Hafiz Ibnu Katsir dalam tafsirnya. Kemudian juga diterima oleh Ibnu Abdul Bar dalam kitab At-Tamhid. Dan ada hadis-hadis yang menguatnya tapi sebagiannya dhaif. Artinya dari sini berpendapat bahwa mereka tetap masuk neraka. Kemudian yang ketiga tawakuf. Tidak mengatakan mereka di sorga. Tidak pula mengatakan di neraka dan ini pendapat Hamad ibn Zaid Hamad ibn Salama ibn Al mubarak Ishaq ibn Rahawe kemudian mengambil dalil dari Abdullah ibn Abbas ketika ditanya tentang orang-orang anak-anak orang-orang musyrik maka mereka Abdullah bin Abbas mengatakan Allahu a'lam bima kanu amilin. Allah yang tahu terhadap apa yang mereka lakukan. Masyurah Ma muslimin yang dimuliakan Allah Azza Wajalla. Ada juga yang nomor empat berpendapat bahawa Mereka adalah menjadi khadamu ahlil jannah Mereka masuk surga tapi menjadi pembantu penduduk surga Tapi Syahul Islam mengatakan La asla lihadal qawm Tidak ada dalilnya perkataan ini kata Syahul Islam Ibn Taimiyah, Sebagaimana dijelaskan dalam majmu'ul fatawa Kemudian yang nomor lima Dan ini pendapat yang mungkin cukup kuat gitu ya Yang terakhir Annahum yamtahananu yamtahanuna fil akhirah mereka akan diberikan ujian di akhirat paman ataa allah al jannah wa man asa dakhulannar anak-anak ini akan dihadapkan di hadapan Allah diberikan ujian kalau dia mentaati Allah ketika menerima ujian Allah maka dia masuk surga tapi ketika dia bermaksiat ketika menerima ujian Allah maka dia layak masuk surga dan ini salah satu pendapat abul hasan al ashari dan juga perkataan Imam Baihaqi dan sebagian kelompok dari kalangan Muhakkikin dan Ibn Taimiyah salah satunya cenderung dengan pendapat ini bahkan Syekh bin Bas rahimahullahu ta'ala ketika ditanya soal ini maka al-allamah Ibn Bas mengatakan idha mata ghairul mukallaf bainal walidaini kafiraini fahukmu hukmuhuma fi ahkami dunia di sini ada dua hukum kata Syekh bin Bas hukum dunia dan hukum akhirat Kalau dia mati sebelum dia balik dan dia hidup di antara kedua orang ka, tuanya yang kafir, maka hukumnya sama dengan orang tuanya. Artinya tidak dimandikan, tidak disolatkan, tidak dikuburkan di kuburan kaum muslimin. Adapun di akhirat, kata Syekh bin Bas, wa qad sahha an alaihi wasallam annahu lamma su'ila an auladil musyrikin Dan sungguh telah sahih dari Nabi SAW ketika ditanya tentang anak-anak orang musyrik Maka Allah Maka Rasul mengatakan Allahu a'lam bima kanu amilin Allah yang lebih tahu tentang perbuatan mereka Wa qad dhahaba ba'du ahli ilmi ila anna ilm Allah subhanahu wa ta'ala fihim yadhhar yawm al-qiyamah dan sebagian ahli ilmi berpendapat bahawa pengetahuan Allah terhadap mereka apabila mereka sudah besar akan jahat atau akan taat itu tersingkap pada hari kiamat wa annakum yumtahanuna kama yumtahanu ahlul fatrah dan mereka akan diuji sebagaimana ahlul fatrah kelompok yang hidup di antara zaman nabi artinya nabi yang dulu sudah enggak ada nabi yang akan datang belum muncul maka disebut ahlul fatrah maka mereka akan diuji kalau mereka lulus dengan mentaati Allah mereka masuk surga kalau mereka tidak lulus dan bermaksiat kepada Allah maka mereka masuk neraka maka dari sini pendapat yang kuat mereka akan diuji wallahu a'lam bisawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh